Bosti Asarambari o joto jaga Kharia bosti ni haino problem hai. Ang bo tini prai 10 din katwtwi procharo tongo hai se. Mo 10 dino Asarambari no teibo kaham khlai nukha hai se. Agi saka saka nukha, kintu joto berai rwrwk borokni aswkno kaham hamya bo sika hai se. Behalabari bai Gopalnagar bo ekya, Gopalnagar bai Bidyabil bo ekya, Behalabari VC bai Purbo Behalabari bo ekya, Bachai bai Behala bo juda, abo ang nukha. Jotonino juda juda problem twi chwng bugilai tong hai. Phiyaba kaisa kuisu manwio thangwi chwng jotono bugilaiman thansa hai. Jemon kheto awaro twi kwrwi, abo khe jotono thansa hai. Lama hamya, abo bo thansa. Jara samung khai chanai, thik thik babe samung manya, aro khe chwng thansa hai. Bekar jubok juboti rok chakri maya, omoro bo chwng jotono thansa. Ang norokno aswk sai mano, ang bo oro kuno somoi Asarambari kendro Bidhan Sabha ang vote bwchaya kho hai se. Pramod Nagar kendro tongphuru ang vote bwchakha, kintu Asarambari ni tabukni je kendro ni khaksa twtwi jaga aphuru khopjago hai se. Kintu yang ni je khaksa Champahawar, Gopalnagar, Behala, Bidyabil, Chamu Bosti, omorok go ani vote bwchamani kuno obhiggota kwrwi. Jonogon bai rajniti ni kok wngo, kintu proshasonik babe mo elaka no ang kuno somoi nai naijakya hai se. A scope bo kwrwi, karon kuno na kuno protinidhi tongo hai se. Norokno ang aswk sai mano. Ekjon jonoprotinidhi ni samung wngkha borokni tei elakani somosya no manaini. Plus hasteo chini biyalo chwng klai tongmani dophani jwngjal, mono mukto khaina bagwi khoroksa sengkrak wngwi bubagrano logi ma rwnai. Mo daittono palon khlaina bagwi se kintu tini oro Tipra Mothani prarthi hisabe pathokjago hai. Tipra Mothani prarthi taklai joy wngnai abo norok Kharia bosti tongwibo norok khwnai tong hai. Wngya wngya haphano Tripura o ang amtwi sanan kok je omo 1 nombor, 2 nombor. 2 tarik March o chwngbo prothom 10 tani bisingo vote kwbang manthani tongnai, ang aswkle ang norokno sai mano. 1 nombor, 2 nombor kok ya, kintu 60 ta Bidhan Sabha kendro o prothom 10 ta kwbang vote manthani ebong mechenthani chwng 10 number ni bising chwng obossoi tongnai. Sriram Khora theke Chamu Bosti porjonto mo belai kolok Bidhan Sabha kendro. Chini bwsak no chwng naikhai Asarambari, oro Ramchandra Ghat bai chwng malaio, kuno na kuno jaga. Kuno kuno jaga chwng Khowai Bidhan Sabha kendro bai malaio, Kalyanpur Pramod Nagar bai malaio, Krishnapur bai malaio, mane chwng joto constituency bai kuno na kuno jaga ari wnglai tongkha, aswk khe kolok omo. Oro khlaitai onek tongo. Prothom no ayang je Sriram Khora theke Tulasikok, Tulasikok to Champahawar, Champahawar Gopalnagar, Gopalnagar Behalabari, Behalabari theke Gormai khlai thangwi ayango Chamu Bosti porjonto je bishal lama, mo lamano chwng kintu cholacholni joggo khai ma tisanai. Ebong oro ang nukha bishesh babe yango Gopalnagar ni yang Komala Bagan rogo borok rokni kuno chakri bakri kwrwi hai. Borok nijeni phan seng phalwino chai tong hai. Chakri kwrwi borok tam khaibo, borok hoi ha tano, hoi buphang phalo, hoi rubber raicho phan no phal bwle abo hai. Prithibi bo sobche kom dam mano phan phal chanai rok. Gyan phal chanai rok tei kisa kwbang mano. Phan phal chanai ni slai Gyan phal chanai rok te 10 gun nangmano. Lekha pora pori college ni professor wngkhai u labour khlai chanai slai bo te 10-15 gun bini rojgar. Abar jara puisa no puisa bai khatiri talailai AC bising fan tola aswk chanai rok chakri khlainai slai phano 100 gun rang aji chao borok. Mo wngkha prithibini niti. Aro Ramchandra Asaram bari ang nukha maximum chini Hindustani Hindi, Orang Hindi, Jora Hindi, Telenga Hindi, Tipra Hindi, chwng jotono phanno mangno phal chanai borok mangse. Omorok bagwi sorkar bai, sorkarni jemon tabuk 40,000 manthai chini chakri rok, abo bai chwng ma kwrwnglaini. 6,000 ADC police tlangnani ghosona khaikha Maharaja. A chakri rok bai bo chwng Kharia bosti soho somosto Asaram barini cherai rokno, jubok rokno ma kwrwng rinai. Joto 6,000 to ang twi phai manglak, abo sombhob bai. Kintu baglainai bile aro. Jodi 50ta Bidhan Sabha kendro Tipra rok tongo, ebong baglaibo to, ontoto klaiya klaiya phano jono 100 kaila klainai bile. A 100 no sothik bhabe baglainani, abo kintu a sujuk oro phainai. Ang jothesto chesta khainai norok bagwi. Tini dibor khiring khiring jorao borok rok thanglaio, himlaio, phailo, biswas narakdi. Ani kuno kam kwrwi tei hai. Ang camera ni bwskang bwchai sao. Rajnoitik bhabe borokni samung tangna sara ang Animesh Debbarma ni ani tei onyo kuno kam kwrwi. Ang rajniti bai tongo hai. So norokni problem hoi ang somadhan khai maya. Dolno sanai. Dol bai ma nainai. Maharaj tongo, Maharaj bai ma salainai. Bektigoto bhabe ang khlaima, ang bo khlainai hai. So, oroni bwrwi cherai rok, jara samung tang chanai borok rok, jotto chini dophani, jotto beremni borok rok, norok o puitu narak mano je norokni prarthi Animesh Debbarma nong bagwi samung tangnai. Ang asa khaio norok jodi agami 1 bochor, 2 bochoro kha baksa khe ang bai samung tangkhe mo elakani kisisa le o chitrono chwng paltogwi mannai. Obo orono khlainai tongo, khlaijaknai tongo. Joto kokno camera o, boktita o saibo maya, karon Nirbachon Commission tongo, khobor thumnai rok tongo, omtwi kok rok tabuk khub kasleka mane bipodo nijeno daga rima se klaini. Bini bagwi ang aswk kok kolok saya, chini symbol abo wngkha anaros symbol. Ar anaros o vote ridi, Ananto Babu no already nok vote ri jidi rohorkha. Karon abo sanani kun dorkar kwrwi. So, tabuk ekmatro voting machine bai wngnai, voting machine ni logi ADC ni slai kisa juda wngnai, VVPAT bo tongnai kaisa. Yango anaros o, anaros o symbol bini yagra galao butam tongnai aro sinnai norok sobdo wngnai. Aboni pore television screen hai aro bo nugwi tongnai norok. Anaros no poto sa kok kisa bwthak rao abo. Bwthagwi 10 second moto bwthago. Bwthagwi free klai thanai. O anaros o vote rwui jodi chakra tura kok phaikha, hwnkhe machine vote khokmani process chengjak khai. Mono songe songe chini polling agent rok tongnai borokno ma sanai. Phatar bo tongo, bising bo tongo chini borok. Borokno ma sanai je mo vote tabuk bondo khai. Mo machine anaros o rima se chakra tura thango, eba anaros o rimani dao thango. Ahairok wngmano hai ta. Jodi wngkhai abono chwng report ma rwnai. Tei kaisa voter rok ang ma sao, Tripura o onek rigging khaimani process juda juda bodol rok chini kena rok borok khlai mano. Anaros o je mari abo thejak tongnai bla slip, abono kali riwi nukya khai sibnai borok rutugwi se manglak. Je chini siyan voter rok, mokol pajak voter rok, proitek 15 minute, 20 minute ontor ontor sijak nukjak voter rokno pathuk di. YTF no pha pathukdi, TWF pha pathukdi. Thangra bai nwng ririkha vote riyakho. Nwng thangwi kisa vote ridi. Aro duita manwi check khai phaidi. 1500 vote ri 1500 de free klai thang. Eba chini 1500 ni a mari kali de sili tonkha kebo abo check khai phaidi. Morok chini warriors rok kaham khe nok ma nainai. Ar 1ta ni pore prai somoino voting machine nosto wngo. Omo bo vote khokmani kaisa system hai. So ang norokno koboknai, BJP eba haste hapang borok vote khokmayani age 7ta 8ta ono chwng bwchaui, ha? Prothom phung bali ono line o bwchai chwng 1500 mari o vote rwui 12ta ni age no Tipra Mothano hazar hazar vote bai chwng agugri ma tonnai. Phungni maino nangkhe chwng diboro chainai. Karon abo chobani sal. Mo 16 February Tipra Motha ebong Bubagra tei chini jotoni bagwi omo chobani sal. O salo phungni maino chwng nangkhai diboro thang chainai. Tobo hazar hazar vote chwng 10ta 11ta ni bisingno aguglai tongnai. Mo ani kobokmung jotto takhuk tei bukhuk chwngno hamjakma yapharwi, kha kaham yapharwi, 1500 vote rwui kwplai khlaijabaidi. O kok kobogwi ang ani kok mwthaksini. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.